Esiremindwe ukuthi South Africa ithengisiwe. And okubuhlungu, sikhunjuzwa ke manje ukuthi ke na futhi siyaboniswa ke manje ukuthi iSouth Africa izodayiswa sibhekile, singezukusho lutho futhi. Che, ngibuza ukuthi uminister nje behleli lapha, insizwa yakithi, uthini ngesibongo sakhe? Thini ngomndeni wakhe? Uyacabangela ukuthi kusasa this will go in the history ukuthi ungomunye wabadayisi and udayisa ngesilungu, udayisa in a very urban way other than before, ngaleya nkathi abantu besadayisa ubefaka itayere eshiswa. Che, kubuhlungu ukuthi sibukele iSouth Africa ihleli no Trump edelela umongameli wezwe who is supposed to be representing us, but ehluleke. Chair, I'm sorry, I'm not going to sugarcoat this one. And I plead with you, Chair, ukuthi ngathi ungasinika isikhathi. Because this is not about the policy or this gazette kuphela. This in total is ukuthathwa kwezwe. Because this Starlink issue has a lot in it. It has i cyber security enkulu kabi la ekuthenini kuthathwe izwe lethu futhi lishicilelwe phansi. Isimilo, Chair, kuminister, ngiyasibuza ukuthi uvuma kanjani ukuthi kuxoxwe phambi kwakhe ukuthi akususwe i30% efike kanzima, Chair. Yabona, kuze, Chair, kufike ku30%, it was when abantu abamnyama in business bengakhona ukufinyelela bathola amathuba. They will be told that their companies are not well experienced, they don't have those services, they don't qualify for certain grades. Kwaphuma isinqumo under uPresident Zuma esi-clear in the constitution ukuthi these laws are made to develop umuntu omnyama nokuthi skill sisale la South Africa, baphinde bawuthole umsebenzi as business people. Sifika kanjani ukuthi insizwa yakithi emnyama ihlale nabanye ivuma ukuthi cha, umuntu omnyama akanganikwa lento, akungena ikhampani yangaphandle ingavunyelwa ivumelwe ukuthi ingalandeli imigomo ye-GNU yelokhunja yase South Africa, but ilandele ye-GNU? Che, in the midst of my question ka Honorable Colin Makhubela comes i-act engiyiboniswa Honorable Usuphu lana ezothi ubuza a question ukuthi i-leader yabo, Chair, in the Oval Office are they. Chair, in the midst of my question ka Honorable Colin Makhubela comes i-act engiyiboniswa Honorable Usuphu lana ezothi ubuza a question ukuthi i-leader yabo, Chair, in the Oval Office are there deals cut behind the scene? And we are sitting here, Chair, we are calling ourselves or you are calling yourselves into ye GNU. Where is the GNU lapho? Because we're supposed to be collectively deciding this thing nonke as GNU. You are one in this thing. Chair, it cannot be umkhonto wesizwe usaphila ukuthi abantu abamnyama bazodayiswa izwe labo sibhekile. Kunendoda lapha, Chair, eyagwazwa. If I may check on my phone, I just forgot the name. UEmmanuel Sithole. Wagwazwa ngesikhathi sexenophobia attacks, Chair. Kulwelwa ukuthi sithi ama foreigners athatha imisebenzi yabantu eSouth Africa. Yet makufika umlungu othi scraphani lama BEE rules, asimboni as a foreigner. Sithi asike sihlale phansi, the whole minister uyagazetha. Che, isikhathi sokuthi bafika amakhampani asikhandele ama boreholes, aspendele amaklasi, siphelile manje as i skills development. Ngiyafuna nje ukuthi siyibhekisise lento ukuthi alingadayiswa izwe lethu sibhekile. And minister, lobu angazi mina ngizobiza straight ubugebengu lento yenzayo ukuthi uzogazetha lento engekho emthethweni ukuthi kuze kusuke nje kunela abelungu. I'm going to ask a question as straightforward kuwe, Mr. Minister. Ngiyambona uminister uhleli emva kwakho, ngoba wena ngiyabona wena uminister, nangu uminister la emva kwakho. Cela ungibuzele ke, ungitranslateele indlela engithukuthekele ngayo. Isilungu asiphumi, siphuma, siphumi, siyala. Cela ungibuzele kuminister emva kwakho ukuthi njengoba ekuthumile, uyazi ukuthi iBEE lo 30% wakhandelwani. You see, Chair, uMkhonto weSizwe says we must change this Roman Dutch law. This is one of the reasons we want to change this constitution, because it opens ama loopholes amaningi, Chair. For one, lapha ku9 it says there's a "or" there that opens this door to this thing ukuthi bangene bavulela iStarlink la. You go to Land Expropriation Act, Chair, it says nil compensation where it should be saying zero compensation. That's the reason why we must change this constitution, because this constitution it designwe kahle benza lobugebengu lapha phakathi ukuthi uma kufika isikhathi esiso iclause liso masilifaka, siyolifaka lisivulela umnyango la. So, Chair, we may sugarcoat this thing and think ukuthi sikhuluma ngegazethwa. No, sikhuluma ngeStarlink ekumele singeniswe sizoganga la eSouth Africa, esingafuni ukuhlonipha imithetho yaSouth Africa. Uyangixaka mina uminister ukuthi ufika kanjani ekuthatheni decision yokuthi akudelelwe iSouth Africa phambi kwakhe. Uthini ngomndeni wakhe? Uthini ngesibongo sakhe? Sikhula, Chair, kwakuthiwe emaphoyiseni mawuzosebenza bakubuza ukuthi uzokwazi ukubopha uma wakho uma egangile. Uzokwazi ngizwe ubheke former minister uBheki Cele ethi ubuziwe ukuthi yazini uma ningambopha uZuma sobopha nini. I feel this is the same situation where uminister kutsheliwe ukuthi uma ungakwenzi lokhu uzolamba umndeni wakho. Minister, are you serving South Africans or are you serving umndeni wakho? If you are serving South Africans, do you feel ukuthi lento i right for South Africa? Ukuthi kuscrape kungadevelop abantu abamnyama, u30% usuke khona lapho. Ayo kahle insizwa yakithi, abuye nganeno. Ngiyabonga. Thank you very much, Honorable Shongwe. I think it was Honorable Bodlani. I see another latecomer putting up their hand. Honorable Bodlani? It was, let me come back to Honorable Mkhaha, Honorable Bodlani, Honorable Sithole, and then I will take the